cómo y qué cocino en un día trabajando desde casa. Hoy no sé qué me pasó, me levanté inspirada, con energía, pero abandoné el mate y me hice un matcha, que involucra ensuciar 90 cosas, tardás más tiempo y todo, pero lo vale. Al matcha le puse un poco de leche y lo acompañé con una banana. Después hice unas rapiditas con bondiola que tenía congelada, sí, sigo teniendo bondiola, y medio que le agregué lo que había, un poco de queso untable, palta, le faltó tomatito, pero bueno, y lo comí mientras trabajaba, o sea, un horror. A la tarde me hice un té mientras intentaba juntar fuerzas para entrenar. Qué difícil que es juntar ganas, o sea, una vez que tenés la rutina lo entiendo, pero yo no lo tengo. O sea, no quiero tener disciplina, yo solo quiero no hacer nada y ser Sol Pérez a la vez. Pero bueno, lo logré, lo hice, y eso es lo que importa. Obviamente después de eso tenía mucha hambre, así que me comí una galleta de arroz con jamón y queso. Y me hice un momento de desconexión y relax mientras cocinaba. Prendí una velita, rayé una zanahoria, metí unas supremas de pollo que compré hechas en el horno, y yo creo que a esta altura del partido, si no los evangelicé, no sé, esta ensalada de zanahoria es lo mejor del mundo, les juro que es mejor que comerla rallada. Así que suprema, zanahoria y huevito, eso fue la cena. Cuéntame con qué los tenté. Chau.